Hey, leaf, moai mins. Wat leuk datst dizze meditaasje opsetten hast. En in goed idee. Dizze meditaasje is foar elkenien dy't wolris in steuntsje yn 'e rêch brûke kin. Foar elk dy't sich wolris allinnich fielt. Dizze meditaasje is ek foar elkenien dy't sterk is en de kop omheech hâldt, mar ek wolris wurch is. Dizze meditaasje is ek foar elk dy't der wolris trochhinne sit. Foar alle minsken dy't sa hurd hun bêst dogge om sjoen te wurden, om aksepteard te wurden, om heard te wurden en minsken dy't in soad soargen mei sich meidrage. Foar elkenien dy't it soms even net mear wit. Of gewoan ferlet hat om jin even lekker del te jaan. Hoe'tst dy ek fielst op dit momint, of yn wat foar situaasje ast ek sitst, ik wol dy sizze dat it okee is. Meist dy derby deljaan. Lit it der mar wêze. It is okee. Gean lekker sitten of lizzen en ûntfang de leafde en ljocht dy't ik dy stjoere wol. Leaf moai mins, it is net frjemd datst dyn nocht wolris hast. Datst it even net mear witst. Want yn dizze wrâld is safolle geande. It is net altyd maklik om op dizze wrâld de kop omheech te hâlden. Der komt in soad op ús ôf. We erfare in soad en we wolle foaral ek safolle. Safolle dat we soms ússels en de minsken om ús hinne ferjitte. We ferjitte wolris om fan ússels te hâlden. Akseptear dysels helemaal sa'tst bist. Want do bist in prachtich moai mins. De wrâld hat dy nedich. Dy, presys sa'tsto bist. Do meist der wêze. Echt wier. Foar elkenien dy't miskien wol optsjut tsjin de feestdagen, de drokte of miskien omdatst allinnich bist. Mar leau my, prachtich moaie siel, al fiele we ús soms allinnich of ferlern, helemaal opbrând, der wurdt op dy passe. Do wurdst sjoen. Do wurdst heard. Der wurdt fan dy holden. Echt wier. In hiel soad. Ast no leaust yn God of net, God leaut wol yn dy. En der stiet in hiel team achter dy, dy't oeral mei dy hinne giet en dy't it fan dy oernimt asto it efkes net mear witst. As it efkes te folle is, jou dyn soargen dan mar oer. Lit it mar los. Alles komt en giet. En faak wolle wy de kontrôle hawwe en de toutsjes yn hannen hâlde. Mar leau my, do meist it loslitte. Lit se mar fiere. Der stiet in team achter dy dy't dy opfangt en dy't der foar dy is en dy't dyn soargen oernimt. Sjoch ris foar dy dat der fan boppe ôf in stjer, in hiele heldere stjer, op dy skynt. Spesjaal foar dy is dizze stjer. Hy skynt syn ljocht, syn goudgiele ljocht, op dy en dwars troch dy hinne. Ademje mar ris djip yn. en út en sjoch hoe it ljocht fan de stjer dyn hiele liif fult. Miskien is it goudgiele ljocht sels wol fuld mei glitters, krystglitters. Ful dyn hiele liif mei dit ljocht. Leafde en ljocht. Do hoechst no niks spesjaals te fielen, mar de yntinsje om dit ljocht en leafde te ûntfangen is genôch. Nim it mar yn dy op. En ik wol dy fertelle dat dit ljocht fan dizze stjer altyd op dy skynt, ek al sjochst it net altiten. Hoe fier as dizze stjer ek fuort liket, hoe heech as er ek yn de himel skynt, dizze stjer is der foar dy en it ljocht skynt altyd op dy. It ienige watsto hoechst te dwaan is it tastean datst de hulp ûntfange meist. As in steun yn de rêch. As in hân dy't dy fêsthâldt en meinimt. As in krûpke as it even noadich is. Unthâld dat der op dy passe wurdt en datst sjoen wurdst. Der wurdt echt ûntsettend soad fan dy holden. Prachtich moai mins. Ik jou dy noch ien kear mei. Do meist der wêze. Do wurdst sjoen, do wurdst heard en do bist presys goed sa'tst bist. Meist wol wat minder hurd stride. Meist gewoan dysels wêze. Hoechst dysels net better foar te dwaan. Do bist presys goed sa'tst bist. Ik winskje dy machtich moaie feestdagen ta. En ferjit net, pas je goed op dysels en jou dysels in hiele bult leafde. Dankjewol foar it lústerjen nei dizze meditaasje. Ik hâld fan dy. Tegearre mei safolle oaren. Dankjewol, leaf, moai mins. Ik winskje dy in prachtich moaie dei en leafdefolle, machtich moaie feestdagen.